Adik, jangan dekat, Adik. Mau minta cium dikit gimana? Mau minta cium? Iya. Ih, geli ah. Soalnya pekak tuh kayak Kayak monyet gitu. Bukan, Mang Keking. Oh iya, makasih sayang. Ih, yang dikasih sayang masih perkenalan pun sareng pekak. Perkenalan. Soekarno M. Noor. Soekarno M. Minta melem. Terang dong, sekarang kan mengasuh belum punya apa. Minta melem. Kéné tiang tumbén ngayah mriki ke Banyuatis. Itu nih tiang, aduh, niki off the record nih. Napi adané yén buka rahasia nggih. Tiang buka rahasia, tiang anak megaé kéné pertukangan. Mara suud ngecor kéné. Nggih. Kenapa sih ini? Mari kita bahas. Dan tiang anak tukang ukir. Oh, kan itu tuh. Dan masa jegéger kéné yang ngecor aspal nih, pekak. Tenang aja. Kak, anu, dari segi ramah tamah dan sebagainya, masuk deh di hatiku. Nggih. Yang penting tenang, Kak. Biar di atas hujan. Biar di atas hujan, yang penting di bawah banjir. Kantun banjir. Nggih, biar di atas uban, yang penting di bawah kenyir, nggih. Kantun, nggih. Ih, ngapain mencoba? Orang patuh barang tiang ini jak orang baik. Pekak Oles ya? Nggih, tiang malah makeneh tiang iku nih, orang ini jak Pak Kuraksa. Ajak likuné, gek-gek nang ngigel nang ngayah di Banyuatis. Anak sira adané Endi, Endika. Andé tak kawin Nyekar Agung koné nika. Ah, uning Nyekar Agung. Nggih, makakawin. Uning makakawin. Uning. Kawin uning nggih. Enakan kawin jak makakawin. Yén tiang kawin bisa, makakawin bisa. Jadi, nyaman. Teka men ke Banyuatis gitu. Jak jadiné yang jak. Nyén ngalih kakak Oles kita bené. Kéngkén batu, nak nu bajang, béh nu bajang ngenten kita bené. Mara teka ada Ratu Betara. Di pacung, di pacung nyelititi nika. Aduh, suwung nika. Isis buat tiangé, dia lagi makenyem. Gigit tiangé tuh, nyan. Gigit hati deh. Nyaman beberangkat fotonya jang di Flora Fauna, Pak. Dija? Flora dan Fauna. Anak jani masan pilkada sadané. Mara luung asané, Pak. Men kéngkén. Usan dini ngigel ada jogéd. Oh, ada jogéd. Seliwar-seliwar nang aba piring jelék ati jang. Men terus kéngkén lo, yén suba ada nang aba piring ati jelék ati. Seduk asané. Mbok, dawa kita adané sing bakat dan ngabalang. Nyan suud ngigel, bang selamat. Jadi tukang jogéd. Eh, malu, dia nak jani ngigel. Yang kan magending malu bang tawangé yang nak Jawa, magending kayak di Jawa. Oh, magending. Magending apa? Gending Jawa. Oh, Jawa. Kesan-kesan. Judulnya Mari Kangen. Oh, Mari Kangen. Sing kangen tuh. Mari Kangen. Nah, magending malu magending. Lagu nih. Cang lega. Kae kang ati-ati wis teka. Yén magending dia ngejengit, bedikin ngejengit, gigi jak banjar, jadi dia nganggon di bungut bek. Wih, kedék gati, awas ketawamu lu, ketawa. Oh, rahajeng rauh niki. Undangan titiang sareng sami. Ngiring-ngiring kanggéang duénan, duénan. Napi ja sawéntené. Majoget koné jani lo. Majoget. Nggih. Joget bumbung suling kayu. Joget buung. Suling payu. Alih, Bang. Jani pengibing jani mana kal mana dia? Mana dia? Busan soalnya joget cewek sing mana dia? Oh, ya jani mana dia? Mana dia? Kekeken. Joget mana sih? Joget mana? Nyén pengibing paling bagus. Mana dia nginep gratis sehari satu malam. Oh, man gratis. Mana dia gratis? Di hotel? Di Merajapati. Lengklek di Merajapati tuh, mana suba tadi. Mara nyai ajak ngigel joget, makejang melaib pengibingné. Aduh, udah saja yang pedagang ini loh. Ini aing goban jogetnya nang ibing. Itu baru bapak itu mulai colek, itu mulai melaib. Yang awal yang peteng masih orang yang lain. Inggih nawegang ring undangan sané mapesengan Pak Dokter Putu Muda, dipersilakan untuk naik ke atas panggung menyanyi. Mana Pak Dokter Putu? Yang oke, mari ya lo. Nah. Titiang nunas, majeng ring Pak Dokter Muda, sumangga tampil ke depan. Tampil benar. Benar. Dados penyanyian nika. Ya, penyanyian, menyanyi. Oh, dados penyanyi nika. Niki pinunas saking sang madué yadnya niki. Jadi kok kira-kira sih Eka ajak ganggu tuh anak ibu Déwa. Duaning jani sampun merabi. Maka duaning I Déwa jak dadua jani suba madan nyaluk grahasta asrama, suba madan mapikuren, suba madan merabian nyedot ragan I Déwan nini. Melah, melah ngemban keluarga. Piteket emboké arepé tekén I Déwa jak dadua. Nang denen kleman, melahang, melahang I Déwa ngemban ané madan kulawarga to. Ada ngasap tekén mémé bapa. Ini olas pesan nyén mbok kapining I Déwa jak dadua. Dén bes kelangen nyén I Déwa. Mupunin ané madan kelangenan, kesukan déwék, kesukan awak. Ingetang, ingetang to. Kénkén yasan mémé bapan I Déwané nah. Ngastawa ring Hyang Widi. Sajabaning anaké buka, adi I Déwa. Inget, éling kapining guru rupaka. Da masih engsap, asung bakti, nunas kerta wara nugrahan Ida Sang Hyang Parama Kawitan. Gedé. Mbok lungsur mapamitan. Parama santi. Mbok lakar nguncarang parama santi to.